Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan kan biakmi kan Bawipa Jesuh min thang si ko seh. Amen. Kan ṭhut hlan te ah kan pawng mi te kha kut kan tlaih tikah khan mu pakhat le pakhat min hmai te theih zong si kan min le kan min theih tong cu si cu kut nan kan tlaih ai Bawipa chuak pe seh nan ti le a do lo hrim kan min te kha tha te i zo lo Bawipa nih thluachuah pe seh ti hna seh a cu kan ti le kan ṭhu hna lai. Smiling face nei. Ni la kan ṭhu ko hna lai. A zai thiam lo mi zong he chim ngai lo chim ngai lo tukmi chungah kan si cu a zai khom bia kan lo le. Bible ca kan rel cawk ko hna lai. Pakhatnak Peter panga pariat ah kha kan rel hna lai. Pakhatnak Peter ngan panga me pariat ah kha. Fimhrim tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awk ah chiandeih ban i a vah cuahmah ko. Hallelujah. Mirang ca nih cun nan ra nan ra ti lo Mirang ca cu Mirang ca nih cu the great enemy ti a liannganmi rapi ti the great enemy timi cu a lianngan taktakmi rapi si. Cucaah cu kan ra a lianngan taktakmi nih hin seh ah a kan kawh i a kan bawh cuahmahmi chan ah ummi kan si. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah kan dihlak i hrawm chih tawn hau si ti ka duhmi cu spiritual battle Thiang Thlarau ra dohnak kong tlawmpal i hrawm tawn hau si ti ka duh ngai. Khrihfa tampi hi ra ngei lo bantuk kan um ah hi ra ngei lo bantuk kan kan nunnak hi caan kan hman tawn. Ahodah ka ra si zong ti kan theih lo. Phundang kan chim si cu kan ra pa men kha kan i kom i ti kan ra pa men kha can kha kan van hman tawn. A caan caan ah cu kan hawi lila men kan ra an si cu. Zumnak zong hi Pentecost ah kan sinak hi midang he kan i law lo mi timi nan fiang si cun midang bantuk in um awk tha lo cu. Midang he kan i dang awk hrim si. Kan biachim kan holh ve zong ah siseh, kan thil hruk zong ah siseh, nifatin te kan nunnak hrim hi midang he aa dang awk si. Cu si lo i anmah lila he i kawn ṭhan. Pathian fa a simi cu vawlei he ra an si cu. Hallelujah. Nifatin te kan nunnak hi ra ngeimi kan si. Ra ngei lo bantukin kan innsuang kan ummi hi ṭihnung tukmi si. Khrihfabu zong ah hin nifatin te thlarau lei ra do cuahmah mi kan si. Thlarau ra kan do cu. Thlarau ra kan do tikah khan i theihthiam ngai hau. Thla kan cam hmanh ah hin zarhteni thlacamnak kan hman hmanh ah hin thlarau ra kan do timi i fiang u law nan biachin nan hawk reh kha nan khun phu khawh deuh lai. Ziah cu thlarau ra kan do tikah cu mi cu mi mi lungthin ka fah tek sual lai. Mi kha correction ka tuahmi tam tuk sual lai. Mi kong ka chimmi tam tuk sual lai. Timi lungthin an ngei si cu mah kha thlarau ra si cu mah kha tam deuh kan chim si cu pakhat le pakhat kan lungthin ah kha ah i but thiam lonak a tam deuh um poah kha kan lungthin kha Satan nih hmunhma la cu thlarau ra timi cu kha si hika mura Bible ca zeidah kan hmu ti si cu fim hrim tein um u kan ti cu na bia holh na bia chim zongah kha fim hrim tein um u nan thu nan dir zongah kha fim hrim tein um u Fim hrim te kan um awk si. Tulai ka pa duba nih van chim kha. Mino kha tuan in hla cawm hna law thlacamnak zong i tel law a voi tam tuk chim cang. Ka chim duh cu ra kan do cu mah zong kha pakhat kha tuan te phan pakhat kha tlai bia phan a ngah lo cu ra kan do thlarau ra kan do. Worship hruaitu hnga ding in a si. Worship hruaitu hnga ding in thlacamnak pum ana kan ngei lo si cu worship kan hruaimi kha Pathian thlarau tel lai lo cu. Pum ana kan ngei lo cu. Kan tuahmi kha biatak lungthin kan tuah hau. A sawhsawh menmen i an tuah tawn i kan i pum tawn i kan ṭhu ko lai i a ngah hrimhrim lo. Kan i pumpek deuh hau cu. pumpek deuh hau. Thla kan cam hau. Khika hmun ah Bible catlang he philh hlah u. Nifatin te nan nun ah i chin ken ding ah kan chiahmi si khi. Biakinn nan rak phan i rel sawsawh mi kan chiahmi si lo khi. Kan kal kho ko lai. Pathian hna ta si cu mai kan kal kho ko lai. Pathian hna ta si cu kan ti khi. Kan ti le kan rian si. Nifatin te nan ra tikah biakinn ah zoh ding ah kan tarmi si lo. Nifatin te nan nunnak ah i cinken ding ah kan tarmi si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah thlarau ra domi kan si caah hin zeitik pungsan dah thlarau ra kan do lai i zeihawng dah thlarau kan ra cu si ti kan fiang hau. Bible ca chungah Genesis chungah zeidah kan hmu ti si cu Eve kong kha ṭha te kan hmuh. Satan pa nih kan nunnak hmunhma lak khawhnak ding caah a pakhatnak a tuahmi cu kan thluak kan ruahnak kha influence tuah. Zeitindah influence tuah? Eve zong nih Bawipa nih hi a tha chiat thleidannak a theitermi thei hi nan ei lai lo a ti ko buin Satan pa nih bia a chim cu nan thei lo caah a si ei u law Pathian bantuk in nan fim lai ee ti. Ha a nunnak a thuak ah khan Satan pa nih hmunhma van lak i bia van chim taktak tikah cu Mi fanu kha zeidah tuah? A lak i thingthei kha a ei i sualnak chungah a lut kho colh. Nihin ni ah zeidah ka chim duh ti si cu nifatin nih Satan ral kan donak hi Satan nih pakhat ah a tuahmi cu kan ruahnak ut khawh hi a si. Na ruahnak kha Satan nih ut khawh cang si ahcun atu ni cu um rih ko seh na timi kha na zei puai lai lo. Atu ni cu biakinn ka kal rih lai lo. Atu ni cu thlacam ah ka kal duh rih lai lo timi kha na zei puai lai lo. Satan pa nih na thluak ah ut cang le an hlen cang. Mah lungmui kan hmuh ka duh pah ren lo le tuzan cu i din ko ning. Khrihfa nun timi hi mu ra um lo na um so cu ra he kan um ti cu ra he kan um ti cu Hallelujah. Cucaah cun nifatin nih kan nunnak hi kan thluak hi kan ruahnak hi Satan pa u ut cang ahcun fuai te kalpi khawh kan si. Cucaah cun na ruahnak biapi tuk. Satan pa nih na ruahnak influence tuah hnga lo ning kha a biapi tuk. Mino kan si zongah kan ruahnak kha atu cu um rih ko seh hmaizarh lei ah a fawi te. US ram cu nuamhnak tam tuk le maw a fawi te. Cucaah cun na ruahnak kha Satan pa i utter hlah. Pathian bia kha utter khawh i zuam hna usih. Hallelujah! Cucaah cun Eve a nunnak kan zoh tikah a nunnak kha Satan pa nih a voikhat a tuahmi cu a ruahnak tlaih kha si. Mi pakhat le pakhat zong mu kan i fawt tikah khin an ruahnak ko tlaih hmasa kan duh cu. An ruahnak an thluak kan van tlaih cang hnu cu kan duhnak paoh kan kalter khawh hna cu. Mah ca cu a hrumi cu hlen an fawi te hna cu si cu. Khuan ruah kho ti lo le ka kha chin ah khan thluk ti le an zuan cawk cang cu. A pahnihnak sinah kan hmuh ti si cu Judah Jesuh Khrih kha a zultu a si ko na tein Satan pa nih a nunnak bia chim cu Jesuh Khrih kha zuar law a ti le a nunnak bia a chim ciammam le phaisa 30 tein khan Jesuh Khrih kha a zuar ko cu. Cucu zei ruang dah si? A ruahnak kha Satan pa nih ut khawh caah a si. Nihin ni kan ruahnak hi biapi tuk. Satan pa nih kan ruahnak hi uk cang si ahcun nifatin te kan tuahmi thil ah hi zeitin hmanh ah Pathian duhning kan kal kho ti lai lo. Pathian fa kan si i Pathian ṭhawnnak a ngeimi kan simi chan kan i fiang lo le voikhat ram a kalmi pawl nih ram kal le pakhat pa kha kha nang cu ka hin um law rawl na chun lai ti le e ti le nan ti le nan kal lai ma ti aw keimah pakhat lawng te rawl cu ka chun lai ti aw nangmah lawng te na chun lai cu zei kanmah cu ram sa kan va kah ta lai cu ti ah cakei ra suak a ka seh lai cu keimah lawng cu zeidah ka tuah khawh lai ti Wana pawng ah meithal um ko kha. Ah, cakei nih cu meithal cu seh lai ma keimah pei ka seh ko lai cu ti. Ka chim duh cu zei ka si. Pathian fale kan si i Pathian ṭhawnnak kan nih timi hi kan i fiang tawn lo cu. Cakei pa kha zeitindah kan doh lai timi hmanh hi kan i fiang tawn lo cu. Cucaah cun nitin kan nunnak hin thlarau ral a domi kan si hi. Zalong tuk i um sual lai u ci. Thlarau ral kan do cuahmah mi si hi. Tunah kan si cu bia in kan rak phan ka mu. Tet tet chua chua zong thlarau ral do si cu. Yan cu tet tet chua chua kan um hi kan kan hmuh mi zong pakhat le pakhat tet tet chua chua kan um si cu kan lungtho deuh cu. Sinatein lungtho lo bantuk kha a huam lo bantuk kha um law. Na pawng mi kha tlawmpal kan kuai ve ko caw. Thlarau ra kan do cu pakhat le pakhat thazaang kan i pek thiam hau cu. Zei ruang ah dah minung cu lungthin ngeimi kan si, ruahnak ngeimi kan si caah khan pom kan um i a nun thiammi kan si. Cucaah cu thlarau ra kan do hi ka nu le ka pa le hna Daniel kong kan zoh tuah lai. Daniel nunnak kan va zoh tikah Daniel kha thla cam lengmang mi, ni khat a voi thum lengmang thla cam lengmang mi kha Satan pa nih a hmuh ve tikah khan a nunnak rianṭuan a duh i ut a duh tikah cun a hawi lila kha hman in Daniel cungah khan tufawn aa tlung ko. Sinatein zei ruangah dah Daniel kha Satan pa nih a hlen khawh hnga lo? Zei ruangah dah Daniel thil kha Satan pa nih a hlen khawh hnga lo? Hika kan hmuhmi cu nifatin te Bawipa he relationship timi pehtlaihnak ngei ruangah a si. Zei ruangah dah kan nunnak hi atu ni kan i pumhmi le kitu kan i pumhmi ha dang lengmang ti si cu kan nunnak hi Pathian bia um lo ca so. Pathian bia rel dio hna usih. Thlacam dio hna usih. Thawngṭha chimtu pa nih chimmi ka uar tukmi cu thlacamnak a dai paohpaoh si ah cu e ti. Thlacamnak a dai paohpaoh si ah cu taksa sinak kha a ṭhang e ti. Sinain thlacamnak kha a dai lo a dai lo paohpaoh si taksa sinak kha aa hnit e ti. Kan thlacamnak Bawipa he kan i pehtlaihnak kha a dai lengmang ko si ahcun kan minung sinak kha a ṭhangcho lengmang ko lai. Kan minung sinak kha kan zulh lengmang ko lai. Cucaah cun nifatin te kan nun ah hin Bawipa he pehtlaih hi a biapi tuk. Daniel a nunnak cu Bawipa he aa pehtlaihmi kha nifatin te a ngei cang caah khan Satan pa nih a nunnak kha ut kho lo cu. Nifatin te Bawipa nih a nunnak kha ut tikah khan Hallelujah! Cucaah cu caan caan ah ra kan tei lomi a ruang cu zeidah si ti si cu practice kan timi nifatin te meeting kan tuah lo cu. Ra donak caan a phan ka khi ra do khawhnak ding caah timhcia te kan um lo caah si cu. Nihin ni ah hin mi mi fapa nih na kong an ceihmi nifatin te a ṭha lo tiah na timi na tei khawhnak ding caah cun nifatin te na nunnak Bawipa bia kha um ko sia cu cu caan ah phan ka cu fawi te na tei khawh lai cu. Hallelujah! Cucaah cu thlarau ra domi kan si hi thlarau ra domi kan si hi Khrihfabu ah hi kan dila ra domi kan si hi Thlarau ra do cuahmah mi kan si caah Bawipa he neih te khuasa tawn hau si. Hallelujah! New Testament chungah thawngṭha chimtu pa nih chimmi kuar tukmi cu New Testament chungah gospel hi pali um e ti. Sinain atu hi cu panga um e ti. Cu a panga na cu nangmah na si e ti. Atu chan ah cu zumtu kan timi hna hi mi nih dakaw Bible ca rel bantuk kan rel ve cu. Na nunnak kha zumtu na sinak a um maw? Na nunnak kha thlarau in thlarau comi Pathian fa na sinak kha a um maw um lo timi kha kan rel cu. Kan i zoh cu. Bawipa kha pakhat ah na chia maw chia lo timi kha mi nih an i zoh cu. Nihin ni ah hin kan ngeihmi thil vialte hi chikkhat ca lawng si. Zungzal ca i a hmunmi Pathian hi kan zeizong vialte pe tuan hau si. Hallelujah! Khrihfa kan simi hi nizan ka chim bantuk kha Korin chukua panihnak chungah aa telmi Timothy chukua panihnak chungah aa telmi bantuk in a cunglei lawng in a cung menmen lawng i kan si le a chung taktak a maru kha kan tlaihchan ti lo cu. Sawsawh men ah kan ra i sawsawh men ah kan kir tawn cu. Mah kha si lo si lo i ti kan nunnak kha a tak kan si awk kha biapi mi si. Hallelujah. Cucaah cun ra kan do timi hi i philh hna hlah usih. Thlarau ra kan do hi bia kan chimmi zongah i ralring hna usih. Kan ra zong smiling face te ngei khawh i zuam hna usih. Nuam te bia in ra phan hna usih. Thlacam hna usih. Mi nih pakhat thlacam ah fakpi au cu au ve hna usih. Bawipa lawm hna usih. Cucu zei ka si? Thlarau ra kan do caah si. Hallelujah. Khuachia pa nih kanmah cu a thei ngai kan thei ding hnga maw ka ti can can cu khua ka ruai ti. Khuachia pa nih kan thei thei roi kan um sual lai maw? Tufol a hau mi phunphai ma kan si ti rua lo hi. A mengmeng mi nih an tuah pengmi, kan tuah pengmi pungsan khuat chungah khan kan kal lengmang si ahcun a si kho lai lo hi. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ni ah thazaang pe kan duh hna. Thlarau ra domi kan si caah nifatin te kan nunnak hi Dania bantuk nunnak kan ngei khawh nak cu Bawipa he personal relationship nifatin te ngei khawh i zuam hau si. Thla cam u si inn ah. Ziah nangmah le help mi cu nazi pali pathum na duh bawi can na man ko le Bawipa ca mi panga na thla na cam kho lomi hi zei cu dah na tuah khawh lai? Na rianṭuanmi kha mino upa rian a si, Khrihfa upa rian a si, nu upa rian a si i mi nih panga ma thla nan cam lomi cu zeitin dah rian nan ṭuan lai? Zei bantuk pungsan le Khrihfabu ah i tel nan duh? Kan i pe hau cu, ra kan dong hi thazaang kan chuah deuh hau cu, kan sining vialte kan pe deuh hau cu, Bible ca zong kan rel deuh hau cu. Hallelujah! Cucu pei Pathian nih rian ṭuan lai i Bawipa nih kan nunnak bia a chim lai cu. Cu kan i pe hna thawng in cu pei hika hmun a rami fanu fapa a tlang cuahmah mi hna zong cu an nunnak Pathian nih rian ṭuan lai i khamnak an co lai cu. Hallelujah! Atu cu hohmanh thla kan cam ti ṭung lo. Bible ca zong kan tong ti ṭung lo. Bible ca le thlacamnak lawng ah cu kan hmuhmi cu mi chiatnak lawng te kan hmuh cang si te. Ṭhatnak bia an chimmi zong kha ṭhatnak bia kan theih khawh ti lo. Kan khawh kha chiatnak lawng te lu cang kha cu a ṭhami zong kha chiatnak in kan theih cang si te. Hallelujah. Cucaah cun Satan ra dohmi kan si hi. Satan ra dohmi kan si hi. Paul nih Khrihfabu sia ca kuatmi ka uar tukmi cu u le nau hna pakhat le pakhat Khrihfabu ah i ngaithiam u law ti. Cucu Khrihfa raldonak ruangah a biapi tukmi si ti. Zei ruangah ti si ahcun Satan pa nih khan pakhat le pakhat i ngaihthiam khawh lonak ding ca kha a kan tuah i a kan hrawh i Khrihfabu kha ṭhen a kan duh. Cucaah cu pakhat le pakhat nan i ngaihthiam hna nih khan Khrihfabu kha an ṭhen hna lai lo i zaangfahnak lungthin pakhat le pakhat nan ngeih hna nih khan Bawipa a duhmi kha nan tlinter lai. Hallelujah! Cucaah cu pakhat le pakhat zong hi zeitik thil kan ton zongah hi i ngaihthiam hna usih. I ngaihthiam hna usih. Kan i ngaihthiam hau. Fakpi hi pakhat le pakhat i hmun hna usih. Khah ka palmi cu ka ngaithiam aw. Khah i ti hna usih, i chawm hna usih, i bia hna usih. Cucu Pathian nih duhmi si. Hallelujah. Satan ra kan doh hi aw. Hmailei kalmi ka si caah hin kan thazaang dilah in Bawipa neih tawn hna usih. Hallelujah. Bawipa sinah kan lungthin dilah pe tawn hna usih. Kanmah te hrimhrim inn ah Bawipa he chan hna selaw, Bible ca rel hna usih nitin te Satan ra domi kan si timi i philh hna lo si timi kha atu ni ah thazaang pe kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dilah ca thluachuah kan pe pe ko seh. Kan dilah kan biak hna lai.